kan kinabang. Kordero ka Diyos, tawi kami ni katulilongan. Uya si Yesu Kristo ang Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kita gabos na inimbitaran sa pag-ako kay nin Kordero. Kaguranan, bako akong malinigo, na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram kasana, asina sa kong kalag, maumayan. At amanon malugod kita, kan hawak asin dugo ni Kristo, sa buhay na dayon kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Nagpalagay
Mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami, naan nahahaman kan sa imong kabagsikan, magbulo sa samuyang isip asin hawak, tanganing an inako mi sa pakisumaro, sa kapanoan nin pagtubos sa mong makamtan, huli ki Kristo na sa tong kagurangnan. Amen. Mga tugang salamat naman kan sa indong pakisumaro, kan sa tuyang banal na misa ngunya na Viernes. Sa aga mga tugang, nagkapira naman ang mga misa, lalong-lalo na sa hapon, na iyon mga misa antisipada, kan pinag-apod na Laetare Sunday, ang pang-apat na Domingo sa panahon ng Kwaresma. Aram niya to nanggad mga tugang sa aga, iyon huring aldaw, kan mga matake nin board exam, kadakulian na mga masirimba kayan digdi, kaya ipamibi niya to sinda gabos. Nalugod gabos man sinda, makapasar sa sinda nanggad na atubango na examination, tanganing maging magtao nin paglaom sa sindang mga kanya-kanyang pamilya asin sa satuyang banwaan digdi sa Pilipinas. Kay mga tugang, dayaday niya tong tabangan sinda, ipangadji niya to sinda. Siliman sa mga take nin exam, relax lang, kalma, maging kalmado ka mo. Asin dayaday, bukas ang isip asin buot sa banal na Espiritu. Iyan mga tugang, magiging sekreto sa paggamit nindo kan marhay na pag-atubang nin examination. Good luck sa sendo. Asin man taod-taod, yaon tulos, ang sa tuya man na pagbendisyon sa senda, asin man pakatapos kan pagbendisyon, masunod man tulos nanggad mga tugang ang final blessing, asin pakatapos, iyuan sa tuya nanggad na Via Crucis, digdi man sana sa laog kanikan simbahan. Salamat. An kagurangnan, mapasain do gabos. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan mo ang mga matake nin board exam kagurangnan, tawan sa sinda ang kalinawanin kaisipan, himatea ang sindang mga kahagadan lalong-lalo na sindang masingbagan ang mga kahaputan sa sindang aatubango na eksaminasyon, asin mapasinda malugod ang success nin buhay, ang maray na kinabukasan, tanganing sa sindang pagkabuhay, tunay na maghiras nin ikakaumay, ikakaugma, ikakabuhay kan sindang mga pamilya asin kan komunidad. Bendisyonan mo man kami gabos kagurangnan na magkanigunghil nga ang mga paratubod mo na nagngangayo-ngayo kan pagkaherak mo, tanganing sinda na nagsasarig sa imong kabuotan, magkusog sa pagbariwa sa inman, kan mga balaog nin sa imong pagkamuot, iniinahagad mi, huli ki Kristo na sa tong kagurangnan. Amen. Bendisyonan kamo gabos, kan Diyos na makakamhan, kanama asing kanaki, pating kan Espiritu Santo. Amen. Mga tugang, tapos na po ang sa tuyang misa, lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos.
I wish you all the luck. Good luck sa sendo po, mga tugang. Ang dalan kan krus, dalanin pagkaburonyog sa tahaw nin kasakitan. Sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang pag-estasyon kan krus sarong pagsunod ki Heso Kristo sa saiyang dalanin pagsakit, pagkagadan, asin pagkabuhay liwat. Sa dala na ini, ipinapahayag kan kagurangnan ang saiyang dakulang pagkamuot sa sato gabos. Sa pagpamibi niyato kan mga banal na misteryong ini, kan buhay ni Jesus, mapasato man lugod ang pagmaawot ni San Pablo na nagsurat. Masangkap man lugod kamuning kakayahan na magsabot kaiba kan gabos na mga banal. Kung ano ang hiwas, ang laba, ang langkaw, asin ang rarong. Asin magmidbid kan labaw sa maaaraman na pagkamuot ni Kristo. Ngunya na panahoning kadipisilan, ninhuli man sana sa mga problemang personal asin pampamilya, mga kagabatan darakan kalamidad, natural man o kagibuhanin tao, kawaranin katoninongan asin pagkasararo sa banwaan ninhuli sa garadanan asin korupsyon, kitami na agrangay sa kagurangnan. Ang Diyos buhay, kita magsarig sa iya ninhuli ta sabi kan salmo, nag-agrangay ang mga suripot, dinangog kan kagurangnan, asin sa gabos nindang kahurasaan, inagaw sinda. Haranian kagurangnan sa mga wasak ang puso, asin ang mga runot ang espiritu, ililigtas niya. Sa pagpamaibi kan estasyon kan krus, kairibahan niya to ang satong ina, Nuestra Señora de Salvacion. Andalan kan sa iyang aki na si Jesus, iyo man andalan na sa iyang inagihan. Kita sa iya magpasurog sa hampang kan kasakitan, kahilangan asin mga kagabatan na nagbabalo sa to gabos. Sa silensyo sa tong darhon sa kagurangnan ang satong mga agrangay, siring man ang satong pasasalamat ninhuli kan sa iyang daing sagot na pagkamuot sa sato. Pamibi sa pagpuon. Mamumuto na Ama, kami minatindog sa hudyan ni Jesus. Minamaawat niya mo na magsunod sa girakan sa iyang mga bitis pasiring sa Kalbaryo. Kami nakikisumaro sa iyang pagsakit asin kagadat. Tanganing kami man makisumaro sa iyang pagkabuhay liwat. Sa samuyang paglakaw, ibahan man lugod kami ni Maria, samuyang ina, asin tugotan kaming magtindog sa kataed niya sa pamitisan kan krus. Iniitaas niya mo ang samuyang mga personal na intensyon sa oras na ini. Huli ki Kristo na samuyang kagurangnan. Amen. Enot na estasyon. Ang pagtugdas kan Eukaristiya sa huring pamanggi. Intensyon. Para sa pagkasararo kan mga Kristiyano asin mga Filipino. Sinasamba asin inoomaw mi ikakagurangnan. Huli ta sa mahal mong krus, tinubos mo ang kinaban. Sakramentong hanangkaw, hawak niya asin dugo, nasa tong panunon, sa langit sundo. Tataramo nin Diyos. Mantang sinda nagkakakan, kinuan ni Jesus ang tinapay, binendisyonan, binaak, itinao sa mga disipulos asin nagsabi, ako aasin kakanan nindo, iniiyo sa kuyang hawak, dangan kinuaan kalis, nagpasalamat, itinao sa inda asin nagsabi, inuman nindo gabos, ini ang sakuyang dugo, dugo nin tipan, dugo na pinapabulos huli sa gabos para sa kapatawaran nin mga kasaalan. Mag-untok nin dikit sa paghorop-horop. Sa huring Pamamanggi kagurangnan, winalat mo ang sa imong tugon, na kami magkaminuruot mo otan, siring na ika namuot sa muya, ninhuli kay ni winalat mo ang Eukaristiya, ang sakramento nin pagkasararo,
Sa pag-ako kan sa imong hawak asin dugo, kami sa imo nakikisumaro asin ginigibumong sarong hawak, ika an enot na nakisumaro sa samuyang kamugtakan, tanganing kami makihera sa imong Diyos no na kamugtakan. Ika nagmalasakit sa samuyang kadukhaan, tanganing kami magin mayaman sa kabanalan. Sa pagsilibrar niya mo kan Eucharistia, himuon mo ang samuyang puso na magin bukas sa dialogo, asin sa mga paghiro na nagbuburonyog sa samo bilang sa imong banwaan. Minamawot mi na magin kasimbagan man sa imong kamauotan, na ang gabos magin saro, siring na ika ama, yaon sako asin ako yaon sa imo, magiman sindang saro sa tuya, tanganing ang kinaban magtubod na ika ang nagsugo. Amen. Tara kagurangnan Maria, pano kanin grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo, pinaorog ka karahay sa mga babae gabos, asin orog pa karahay an sa imong aki si Jesus. Santa Maria, Ina nin Diyos, kaming mga makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, asin sa paghinagdan niya mo. Amen. O mamumuto Oto na Diyos, kairakan mo kaming mga makasalan, antabayan mo kami sa dalanin pagkamuot, asin surugon sa gabos na sugot. Amen. Kita maglingkod sa gabos na tao. Kita mamot, ngunyan sagot pa man. Mamot sa dusa, asin sa ugma. Mamot na dainin kagadadan. Ikaduwang estasyon. Si Jesus nagpamibi sa Getsemani. Intensyon, para sa mga nawawaranin paglaom sa buhay, sinasamba at sinuumaw mi ika kagurangnan. Hulita sa mahal mong krus, tinubos mo ang kinaban. Dangan nakaabot si Jesus kaibaninda sa takulod na inaapod na Getsemani, asin nagsabi sa mga disipulos, magtukaw kamo digdi sagkod na yaon pa ako duman nagpapamibi. Iniba niya si Pedro asin ang duwang aki ni Zebedeo, asin nagpuon siya mamundo sa kamahurasa, dangan ang sabi sa inda, mamundo ang sakong kalag sagkod sa kagadanan, magpawalat kamo digdi asin magpuka kaiba ko. Sa oro inutan, nagsubasob siya sa pagpamibi asin pagsabi, Ama ko, kung pwede, lihisan ako kan kalis na ini, alagad bako susog sa buot ko, kundi susog sa imo. Gabos, sa pakisumaro mo sa samuyang kaluyahan kagurangnan, kami sa imong pinapakusog, kami na nanluluyaan buot, tinukduan mo na sa ama magsarig, lugod ay kami mapagal na mamibi, urog na sa tahaw nin mga pagbalo, sa danay na pagpamibi, mabuksan man lugod ang samuyang isip sa madunong na pagtubod, ang samuyang puso sa naglalaad na pagkamuot, ang samuyang kalag sa buhay na paglaom, huli ki Kristo na samuyang kagurangnan. Amen. Tara kagurangnan Maria, pano kanin grasya, an kagurangnan tang Diyos, siyaon sa imo, pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, asin urog pakarahay an sa imong aking si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kaming mga makasalan, ipamibi mo ngunyan, asin sa paghingagdan niya mo. Amen. Umamumuto na Diyos, kairakan mo kaming mga makasalan, antabayan mo kami sa dalanin pagkamuot, asin surugon sa gabos na sugot. Amen. Minatupot kami sa Diyos Ama na makakamhan, andam na magtabang sa nagtitios ni kasakitan. Minatupot kami. Ikatulong estasyon. Si Jesus sa atubang kan Sanhedrin. Intensyon.
para sa mga nagaagi nin kadipisilan nin huli sa mga saksing puti. Sinasamba asin inoomaw mi ikakagurangnan. Huli ta sa mahal mong cross, tinubos mo ang kinaban. siya pikaranapan kan sanggunian ano man atahelan sa kagadanan. Ang mga puon na padi asin ang bilog na sanggunian nagahanap nin ipagsasaksing puti kontra sa iya alagad ang mga ipinagsasaksi dai nagkakasurundo. May mga nagpuon maglutab sa iya, magtahob kan sa iyang lalawgon, maghampak sa iya asin magsabi, maghula ka, asin pinataratarahan siya kan mga katawahan nin mga sampaling. Kagurangnan, ika na hukom nin gabos na linalang, pinaghukuman nin mga makapangyarihan, sa kapakumbabaan da ika nagribok, o nagtaram sa pagpasupog kan mga nagsaksing putik laban sa imo, sa siring an karatan na daranin kawaranin katanosan, sa isip asin tataramon, da imo itinugot na magsakop sa imo, an karatan dinaugmo nin karahayan, an kaputikan nin sa imong katotoohan, an kadikloman nin sa imong liwanag, sa panahon ngunyan na ang teknolohiya asin komunikasyon nagagamit sa pagpalakop nin kaputikan asin maraot na kaisipan, an sa imong karahayan, katotoohan asin liwanag, iyuman magsakop sa puso nin lambang saro sa mo. Amen. Tara kagurangnan Maria, pano kanin grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, asin urog pa karahay ang sa imong aki si Jesus. Santa Maria, Ina ni Diyos, kaming mga makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, asin sa paginagdanya mo. Amen. O Mamumuto na Diyos, kairakan mo kaming mga makasalan, antabayan mo kami sa dalanin pagkamuot, asin surugon sa gabos na sugot. Amen. Diyos kamitan sa mo puso sa pagkamot sa samuyang kapwa. Siya sa imong linalang, siya sa imong tinubos, siya tapat na sa mong kamutan. Ikaapat na estasyon, si Jesus sa atubang ni Pilato. Intensyon para sa mga lideres niyato sa banwaan. Sinasamba as sinuumaw mi ika kagurangnan. Hulita sa mahal mong krus, tinubos mo ang kinaban. Sa krus sinatulan na ipagadan an sa mong kasalan, iyo ang dahilan. Dangan si Pilato binutasan sa inda si Barabas, alagad si Jesus, pakahampaka ipinaubaya tanganing ipako sa krus. Gabos, Heso Kristo kagurangnan nin gabos na linalang, ika na borabod nin gabos na kapangyarihan sa kinaban, ika na hade kan langit asin daga, nagdigdi bako na paglingkudan, kundi maglingkod sa katawohan. Tukduan mo ang samuyang puso na maglingkod siring sa imo, ipinapamibi mi orog na ang samong mga lideres sa komunidad, asin opisyales nin gobyerno, daiman lugod sinda makalingaw, na ang pagtukaw sa pwesto nin kapangyarihan agi man sana, na ang katuyuhan bako mga pansadiring interes, kundi ang karahayan nin kagabsan orog na nin mga dukha, asin daing sukat sa banwaan. Bindisyonan mo sinda sa gibon nindang karahayan, sa huring haldaw nin sinda sa kinaban, sinda maugmang bagbalik tanaw, asin kusog buot na maghampang sa imo. Ninhuli ta sinda nakapaglingkod nin may katanosan,
asin nanindugan sa katotoohan, huli ki Kristo na samuyang kagurangnan. Amen. Tara kagurangnan Maria, pano kanin grasya, an kagurangnan tang Diyos siya on sa imo, pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, asin urog pakarahay an sa imong aking Jesus. Santa Maria, Ina nin Diyos, kaming makasalan, ipamibi mo ngunyan asin sa paghigagdan niya mo. Amen. O mamumuto na Diyos, kairakan mo kaming mga makasalan, antabayan mo kami sa dalanin pagkamuot, asin surugon sa gabos na sugot. Amen. Daing sisay mana nabubuhay para sa sarili lamang. Daing sisay mana nagkakata para sa sarili lamang. Kitang kapos may paninimpagan sa lambasaro. Kitang kapos tiniriponim Diyos sa pagkamot. Ikalimang estasyon, si Jesus nagpaasan kan krus. Intensyon, para sa mga magura, siring man sa mga naghehelang. Sinasamba asin inoomaw mi ika kagurangnan. Huli ta sa mahal mong krus, tinubos mo ang kinaban. Sa simong abaga, krus na matarom, sa pagpakiromdom, sa langisimo. Kinuanin da si Jesus, kinakargaan sa iyang krus. Nagluwas siya para sa inaapod na lugar nin bungo, na inaapod sa Hebreo Golgota. Sa pagpaasan mo kan krus sa imong abaga kagurangnan, Kagurangnan, narumduman niya mo an sa imong itinaram, an buot digdi sa hudyan ko, maglingaw sa diri, magpaasan kan sa iyang krus, arual daw, asin magsunod sako. Salamat sa pagtukdo sa mo, sa tataramon asin gibo mo, mauot mi na ika magtalubo bilang sa imong mga disipulo. Salamat sa padara kan samuyang mga magurang, sinda arual daw nagpapaasan kan sa indang krus, ninhuli man sana sa pagkamuot ninda sa saindang pamilya. Bindisyonan mo ang samuyang mga ina asin ama, urog na sa saindang pagkagurang. Bindisyonan mo man sa samuyang namumutan na may mga kamatean, sa pagpaasan nindakan krus, sinda da ipanluyahan nin buot, sa saindang kailangan, sinda sa imong paumayan. Amen. Tara kagurangnan Maria, pano kanin grasya, an kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, asin urog pa karahay sa imong aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Diyos, kaming mga makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, asin sa paginagdan niya mo. Amen. O mamumuto na Ito na Diyos, Diyos, kerakan mo kaming mga makasalan, antabayan mo kami sa dalanin pagkamuot, asin surugon sa gabos na sugot. Amen. Minatupot kami sa Diyos sama na makakamhat, andam na magtabak sa nagtitios din kasakitan. Minatupot kami. Ikanom na istasyon, si Jesus na padungkal huli sa gabat kan krus. Intensyon, para sa mga nalulong sa droga asin oripon nin mga mananlain na adiksyon. Sinasamba asin noomaw mi ika kagurangnan. huli ta sa mahal mong krus, tinubos mo ang kinaban. Kani ka maglakaw, napatungkal ka, huli kan sa muya, mga kasalan.
Ngunyan ang satong mga kahilangan ang kinakarga niya, asin ang satong mga kakulgan ang tinitios. Kita sa paghuna ta, siya pinapasakitan, hinampak ning Diyos, asin dai pinakumbaba. Alagad siya linugad dahil sa satong kasumbikalan, rinunot ninhuli kan satong mga sala, anhulit kan satong katuninungan yaon sa iya, asin sa iyang lugad na umayan kita. Gabos, yaon sa kagabatan kan sa imong paksa na krus kagurangnan, an samuyang mga kasalan, inako mo ang misyon in pagliligtas sa mo sa paagi kan krus, tinios mo gabos para sa mo, sa pagkapadungkal mo, hinawas mo kami na sa kasalan na padungkal, kami minabirik sa imo, sa tahaw kan samuyang kaluyahan, ika ang samuyang kusog, sa kairibahan asin tabang mo, ang samuyang mga tugang na nagin oripon in droga, asin iba pang klase nin adiksyon, makabangon asin makapagpuon na maglakbay, sa dalan nin bagong buhay. Amen. Tara kagurangnan Maria, pano kanin grasya, an kagurangnan tang Diyos siyaon sa imo, pinauro kakarahay sa mga babae gabos, asin orog pakarahay an sa imong aking Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaming makasalan, ipamigdi mo kami ngunyan asin sa paghingagdan mo. Amen. O mamumuto na Diyos, kairakan mo kaming mga makasalan, antabayan mo kami sa dalanin pagkamuot, asin surugon sa gabos na sugot. Amen. Jesus na mamumuton, kami nagkasala, kami mo patawadon, huli kan lugad mo, huli kan lugad mo. Kani ka na sa Golgota, sa krus pinako ka, huli kan sala niya mo, buhay dinusay mo, dakulang kamundoan, sa mong namamatean, kami na makasalan, simong kaherakan. Ikapitong estasyon, tinabangan ni Simon Sireneo si Jesus sa pagpaasan kan krus. Intensyon, para sa mga nagtatabang ng mga nangangaipo. Sinasamba asin inoomaw mi ikakagurangnan. Huli ta sa mahal mong krus, tinubos mo ang kinaban. Dalan pa Kalbaryo, naherakan ka, kaming makasalan, kaherakan man. Kan ihatod si Jesus, dinakop ninda ang sarong Simon, sarong Sireneo, na nagpupuli hali sa uma, asin isinaangat sa iya ang krus, tanganing paasanon sa hudyan ni Jesus. Sa Sa panahon nin kadipisilan, minausbong man ang mga tawo handa na magtabang, sa balaog na inis, salamat kagurangnan, salamat sa mga Simon Sireneo na nasasabatan niya mo sa dalan, sa tahaw nin kagabatan, ang samuyang pasan sa indang pinapagian, bindisyonan mo ang sa indang kabuotan, papagdanayon mo ang sa indang karahayan, mantang sinda nabubuhay, asin padagos na magbunga sa saindang mga kapag-arakian. Amen. Tara kagurangnan Maria, pano kanin grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo,
Pinaorog ka karahay sa mga babae gabos, asin orog pa karahay an sa imong aking si Jesus. Santa Maria, Ina ni Diyos, kaming mga makasalan, ipamibi mo kaming unyan, asin sa paghinagdanya mo. Amen. O mamumuto na Tuon Diyos, kahirakan mo kaming mga makasalan, antabayan mo kami sa dalanin pagkamuot, asin surugon sa gabos na sugot. Amen. Pagkamo ang hinahagat ko na masabutan mo ang kaibuhan ko. Bakong yaman o karo-karingan, bakong ano paman, kundi pagkamuot. Ang hagat ko, pagmalasakit mo, ang kaibuhan ko, ang simong pagmangno. Girong dumakon ikamataw, anaakon mo sa kong pagkamuot. Ikawalong istasyon, rinangan ni Jesus ang mga babae sa Jerusalem. Intensyon para sa mga kababaihan asin kaakian, urog na itong biktimanin mga pangaabuso asin makuring pagtios. Sinasamba asin noomaw miika kagurangnan. Hulita sa mahal mong krus, tinubos mo ang kinaban. Kami nagtatangis, pinagbabako, naniming makamtan, kapatawaran. Sinusunod siya nindakulang aripumpon kan banwaan, asin mga babae na nagtutubtub kan daghan, asin pinapanambitan siya. Pagsalingoy sa inda, si Jesus nagsabi, mga aking babae ng Jerusalem, di kamo magtangis, huli sako, kundi magtangis kamo para sa induman sana, asin para sa indong mga aki. Gabos, kadakol sanaan mga babaeng nagtatangis ninhuli sa pagsakit, yaon an inang minatangis, ninhuli sa aking nalilihis sa tamang dalan. Yaon ang mga babaeng nagpapasweldo sa ibang bansa, minsan ang sadiri nindang aki da ininda nahihiling sa saindang pagdakula. Yaon ang mga nagtatangis ninhuli tawarang bagas na masasapna. Yaon ang mga nagsasapar nin pang-aabuso sa kamot nin mga tawong mapagsamantala. Sinda asinda kulpa, surugon mo kagurangnan, mapahid man lugod ang lambang luha sa saindang mga mata, tanganing ang saindang kamunduan, masanglianin kaugmahan. Amen. Tara kagurangnan Maria, panukanin grasya, an kagurangnan tang Diyos siya sa imo, pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, asin urog pakarahay an sa imong aking si Jesus. Santa Maria, Ina ni Diyos, kaming mga makasalan, ipamibi mo ngunyan, asin sa paghingagdan niya mo. Amen. O mamumuto na Diyos, kairakan mo kaming mga makasalan, antabayan mo kami sa dalanin pagkamuot, asin surugon sa gabos na sugot. Amen. Kita maglingkod sa kapos na tao, kita mamot, ngunyan sa kot pamat, mamot sa tusa, asin sa hukma, mamot na dainin kagadada. Sin inuomang umiika kagurangnan. Huli ta sa mahal mong krus, tinubos mo ang kinaban. Guping hinanean, hawak
ako pagtubos sa mo. An mga soldados, pakapako aki Jesus sa krus, kinuaan mga gubing niya asin inapat na hiras, an balang soldados may hiras. Sa kinaban na napapatos nin takot, yaon man ang paghuba nin dignidad nin kapwa-tawo, sa kamauotan na magligtas kan sa diri sana, yaon man ang pagrata kan buhay nin iba, daiman lugod kami minsan sa hilom, magkonsente kan mga mararaot na nangyayari sa samuyang kapalibutan, ninhuli man sana kan samong pagsilensyo asin pagkawarang pakilabot, o kagurangnan Heso Kristo, daiman lugod magadan ang samuyang mga konsyensya, daiman lugod magtagas siring sa gapo ang samuyang mga puso, kami minasarig sa imong tataramon na nanunuga, tatawan ko kamo nin bagong puso, bagong espiritu ilalaog ko sa indo, hahaleon ko ang gapong puso sa indong laman, asin tatawan ko kamo nin laman na puso. Tara kagurangnan Maria, panuokanin grasya, an kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, asin urog pa karahay sa imong aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Diyos, kaming mga makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, asin sa paginagdanya mo. Amen. Tuna Diyos, kairakan mo kaming mga makasalan, antabayan mo kami sa dalanin pagkamuot, asin surugon sa gabos na sugot. Amen. Ang bilog ning buhay, dinudulot kapos, sa imo mahal na Diyos. Ang bilog ming puso, pag-isip puot, dinudusay sa imo kamot. Ako, Ama, iningat ng ngunyan, nanahandam sa banal mong ngaran, ang bilog ming buhay, dinudulot kapos sa imo mahal na Diyos. Ikasampulong istasyon, ang langit no na panuga sa nagsulsol na parahabon, intensyon para sa mga naglalakaw sa dalanin pagbabagong buhay, sinasamba asinuumaw miika kagurangnan. Hulita sa mahal Ang sarong parahabon, hagat patawaron, simbag niya sa iya, palangit na kita. Nagsabi si sarong kriminal na nabibitay, Jesus, girumduma ako pag makalaog ka na sa imong kahadean. Si Jesus nagsabi sa iya, Amen. Nagsasabi ako sa imo, ngunyan makakaibata ka sa paraiso. Gabos, ang pagtubod sa imong pagkamuot asin pagkaherak kagurangnan, nagbubukas sa mong parakasala kan pintuan nin kalangitan, kun kami daing sawa na pinapatawad mo, iyuman lugod kami sa iba, kun ika daing naguntok na maglaom na kami mabirik sa imo, kami lugod maglaom, na siring man ang mangyayari sa samuyang kapwa. Bakong pagusga sa mga inakusahanin pagkakasala asin krimen, kundi pagkaherak mo ang samong darahon, bako nasinda kundi naron kan samuyang mga mata, kundi sa samuyang puso, sinda patawadon, bako nasinda bayaan, kundi ibahan sa dalan in konbersyon, sa pagsunod kan sa imong paarog, mapatid man lugod ang kadena nin dahas asin karatan sa puso nin kada saro samo,
Tanganing ngunyan digdi sa samuyang banwaan, an sa imong paghahade mapopnan. Amen. Tara kagurangnan Maria, pano kanin grasya, an kagurangnan tang Diyos siya on sa imo, pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, asin urog pakarahay an sa imong aking sesos. Kami yan asin sa paghingagdan niya mo. Amen. O mamumuto na Diyos, kairakan mo kaming mga makasalan, antabayan mo kami sa dalanin pagkamuot, asin surugon sa gabos na sugot. Amen. Minatupot kami sa Diyos Ama na makakamhan, andam na magtabang sa nagtitios ning kasakitan. Minatupot kami. Ika-onseng estasyon, si Maria asin Juan ang disipulo sa pamitisan kan krus. Intensyon, para sa Santo Papa, mga obispo, mga kapadian, mga relihiyoso asin laikong konsagrado. Sinasamba asin inoomaw mi ikakagurangnan. Huli ta sa mahal mong krus, tinubos mo ang kinaban. Sinabi niya kay Juan, siya si mong ina, ki Maria sabi man, aki mo si Juan. Si Jesus, pagkahiling sa ina asin sa disipulo na kataed, idtong namumutan niya, ang sabi sa ina, babae, uyaan sa imong aki. Tapos, ang sabi sa disipulo, uyaan sa imong ina. Puon kan oras na idto, inako siya kan disipulo ni udok sa diri. Gabos, sa atubang kan sa imong krus kagurangnan, ginigurumdum niya mo an sa imong mga sinugo na magarubay kan sa imong tataramon, bilang mga pastor asin mga konsagradong tawo, sinda inapod asin pinili mo, tanganing magin mga lingkod kan sa imong ebanghelyo. Pinapasalamatan mi ika ninhuli sa sainda, hinahagad mi man na sinda papagdanayon mo sa imong dalan, sindaman lugod magtalubo arualdaw, sa pagiging tunay asin marhay na pastor susog sa puso mo, sa mga maluya asin nangangaipo, sinda magmakulog asin pirming magmangno, sa tahaw nin mga pagbalo, sinda surugon mo, sa mga sugot nin kinaban, sinda sa imong ligtasan, sa panahon nin kaluyahan, sinda sangkuban kan manto ni ina, Maria Santissima, sa kapangyarihan kan Espiritu Santo, papaglaadon sa puso ninda ang kalayo kan Diyos no na pagkamuot asin pagkaherak. Amen. Tara kagurangnan Maria, panukanin grasya, an kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, asin urog pa karahay an sa imong aking si Jesus. Santa Maria, Ina ni Diyos, kaming mga makasalan, ipamibi mo kami ngunyan asin sa paghinagdan niya mo. Amen. O Mamumuto na Diyos, kairakan mo kaming mga makasalan, antabayan mo kami sa dalanin pagkamuot, asin surugon sa gabos na sugot. Amen. Akong puso, akong buhay, Lalangasa mo kagurangnan, bagong puso, bagong buhay. Lalangasa mo kagurangnan. Ikadosing estasyon, si Jesus nagadan sa krus. Intensyon para sa mga nagsasakit nin makuring pagtios sa hawak asin kalag, sinasamba asin umaw mi ika kagurangnan. Huli ta sa mahal mong krus, tinubos mo ang kinaban. sa krus ka nagtusa, sa krus nagadan, kami kaherakan, tama ka
Puon udto nagdiklom sa bilog na daga sagkod alas 3. Mga alas 3 nagkurahaw si Jesus nin makusog. Eli, Eli, lema sabachthani, buot sabihon, Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako. Si Jesus kuminurahaw giraray nin makusog, asin ipinaubaya an Espiritu. Gabos, kagurangnan Jesucristo, ika nauya permi sa Ama, nakamati ninda imasayod nakamunduan, sarong makuring kulog na ikasana, na orog na namumuot sa mo asin bilog na nagkukuyog sa Ama, nakakaaram kan garano kahiwas, kay rarom asin kahalangkaw an pagsakit na ito, an mga karnerong nawawara, hinanap mo sa kapurupuruhan kandaga, tanganing kanahanap, ibinalik mo sa Ama, tinios mo gabos, ninuli man sana sa pakikisumaro sa imong pagtios, ang mga nagsasakit sa hawak asin kalag, sa imo makasubli nin kusog, ang mga nagtitios nin kawaranin paglaom, ninhuli sa depresyon, maumayan ang isip asin emosyon, sa tabang kan sa imong biyaya, ang mga problemang daradara, maging sa mong tutungan sa pagtalubo bilang tao asin Kristiyano, mga disipulong misyonero. Amen. Tara kagurangnan Maria, pano kanin grasya, an kagurangnan tang Diyos siya ang sa imo, pinaurog karahay sa mga babae gabos, asin urog pakarahay an sa imong aking Jesus. Santa Maria, Ina ni Diyos, kaming mga makasalan, ipamibig mo ngunyan, asin sa paghingagdan niya mo. Amen. O mamumuto na Diyos, kairakan mo kaming mga makasalan, antabayan mo kami sa dalanin pagkamuot, asin surugon sa gabos na sugot. Amen. Jesus na mamumuton, kami nagkasala. Kami mo patawadon, unikan lugad mo. Ulikan lugad mo, kani ka na sa Golgota, sa krus pinako ka, ulikan sala niya mo, buhay dinusay mo, dakulang kamundoan, sa mong namamatean, kami na makasalan, simong kaherakan. Ikatreseng estasyon, si Jesus ilinubong, intensyon, para sa mga naghihingagdan, asin para sa kalag kan gabos na gadan. Sinasamba asin inoomaw mi ikakagurangnan. Huli ta sa mahal mong krus, tinubos mo ang kinaban. Hawak mo hinuli sa nunubngan, sa mga kasala, kami hawasan. Iguanin sarong lalaki na ngaran Jose, sarong kagawad, lalaking marahay asin suripot, dai siya nagboto nin pag-uyon sa hatol asin sa aksyon kan iba, taga Arimatea siya, syudad din mga Hudiyo, asin naglalaom kan kahadean nin Diyos. Nagdulok siya ki Pilato asin hinagad ang hawak ni Jesus, binabain ni, pinatos nin lino asin ibinugtak sa lulubgan ng tinuki sa gapo, na daipa linubngan kiisay man. Gabos. Sa
Sa katotoohan kagurangnan, an kagadanan sa muyang kinakatakutan, kung pwede sana mapauntok ang pagabot kay inisa mo, o kaya ang samuyang katapusan, samuyang man na malingawan, alagad sa kada pagampang mo sa samong namumutan na naghihingagdan, ang sa diriming katapusan samong nagigirumduman, tabangan mo kami na mabuhay nin siring sa imo, may katalingkasan asin sa sadiring buot, nagpaubaya sa kamot ka namumutan na ama, mantang yaon pa sa mo an panahon, mabuhay manlugod kami sa kapanuanin pagkamuot, akoon miika sa samuyang buhay, tanganing an sa imong biyaya sa samong kapwa magsupay, iniitaas niya mo sa imong pagkaherak, an samuyang mga tugang nagadan, tawisindanin sa imong kapahingaluan, sa sugot nin Diablo, surugon ang mga nanghingagdan ngunyan, asin ang kalag ninda, magkamit kan buhay na daing kasagkoran. Amen. Tara kagurangnan Maria, pano kanin grasya, an kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, asin urog pa karahay an sa imong aking si Jesus. Santa Maria, Ina ni Diyos, kaming mga makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, asin sa paghinagdan niya mo. Amen. O mamumuto na Diyos, kairakan mo kaming mga makasalan, antabayan mo kami sa dalanin pagkamuot, asin surugon sa gabos na sugot. Amen. Diyos gamitan sa mo puso sa pagkamot sa samuyang kapwa. Siya sa imong linalang, siya sa imong tinupos, siya dapat na sa mong kamutan. Ika-14 estasyon, ang pagkabuhay liwat na Jesus. Intensyon, para sa pagtalubo kan kahadean ng Diyos sa Pilipinas asin sa bilog na kinaaban, sinasamba asin noomaw miika kagurangnan. huli ta sa mahal mong krus, tinubos mo ang kinaaban. Sa tong ipagrokya, ngunyan sakot paman, nabuhay siya liwat sa mga gadan. Paglaog ninda sa lulubngan, nahiling ninda ang sarong hoben na nakatukaw sa tuo, nakaputing gubing, asin nakubhan ni makuri. Ang sabi sa inda, dai ka mo magkakurubhan ni makuri. Hinahanap nindo sa Jesus Nazareno, si nakapako sa krus. Binangon siya, mayo siya digdi. Hilinga ang lugar na binugtakan sa iya. Ngunyan lakaw, sabihan nindo ang sa iyang mga disipulos, asin si Pedro. Nageenot siya sa saindo sa Galilea. Dumanindo siya mahihiling, siring sa sinabi niya. Simbag sa maray na bareta, nagtutubod ako na ikabuhay kagurangnan, ika na buhay liwat sa mga gadan. Nagtutubod ako na ikabuhay kagurangnan, ikanabuhay liwat sa mga gadan. Jesus, ikaan buhay asin pagkabuhay liwat, tawi kami ninkusog na maglakaw sa dalanin bagong buhay. Nagtutubod Nagtutubod ako na ikabuhay kagurangnan, ikanabuhay liwat sa mga gadan. Jesus, ikaan buhay asin pagkabuhay liwat, tawinin kusog buot asin kahigusan ang simbahan, na magpahayag kan marahay na bareta, sa tataramon asin gibo, sa gabos na runa nin kinaban. Nagtutubod ako na ikabuhay kagurangnan, ikanabuhay liwat sa mga gadan. Jesus, ikaan buhay, buhay asin pagkabuhay liwat, gibuha kaming boronyog sa imo ngaran, asin instrumento nin pagkasararo nin gabos sa tahaw kan pagkaiba-iba sa pananaw, kultura asin relihiyon. Nagtutubod ako na ikabuhay kagurangnan, ikanabuhay liwat sa mga gadan. Jesus, ikaan buhay asin pagkabuhay liwat,
Tabangan mo kami asin gabos na pamilya na mabuhay sa katuninungan asin pagkasararo. Nagtutubod ako na ikabuhay kagurangnan, ika nabuhay liwat sa mga gadan. Jesus, ikan buhay asin pagkabuhay liwat, tawinin paglaom ang mga tugang nyamo na nasa makuring pagsakit sa hawak asin kalag. Nagtutubod ako na ikabuhay kagurangnan, ika nabuhay liwat sa mga gadan. Jesus, ikan buhay asin pagkabuhay liwat, ilikay mo kami sa kasalan asin gibuha kaming dayupot sa imong tataramon. Nagtutubod ako na ikabuhay kagurangnan, ika nabuhay liwat sa mga gadan. Ama niyamo na yaon sa langit, Pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadaan mo, mangyari ang buot mo sa dagaan and siring sa langit, ang samong kakanon sa araldaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. An katapusan kan estasyon kan krus, iyuman an kapinunan niyato gabos, kita sinusugo sa pagpadarakan marhay na bareta, kan dakulang pagkamot din Dios sa sato ki Kristo Jesus. Siring ki San Pablo, kita man minasabi, kung nabubuhay ako ngunyan sa laman, sa pagtubod ako nabubuhay, sa pagtubod sa aki kan Dios, namutan niya ako asin ipinaubaya ang sadiri para sa ko. Mga tugang, mabuhay sa pagtubod na ininin simbahan, asin maglakaw, daraan paglaom na si Jesucristo, uya sa satong tahaw. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. I mean, yung lang.